marhite pelayanan pastoral di Maradopun kami ruas muna. Dan las diroha duhonon tong donong las diroha di parborhat di Pastor Morris. Dan las diroha alani nang berengong biganu pare. Alai las roha alaniaha gabe tab beruas na song kami totong makilalahon pakopopiyong limalim dingul na sida siganu pare. Nasalilingong mungkin dak song kami ruas di Kota Pinang pelayanan yang maksimal. Alai marhite parborhat ni Pastor Morris di Kota Pinang pasti nasidate naruhaku boy magansong kami memperoleh pelayanan yang maksimal dari seorang imam. Jadi ido silas niroha nami marlas niroha kami dengan nami sahuria ima umat Katolik di paroki Kota Pinang. Jadi Pastor Morris selamat jalan menuju paroki baru. Anggia di pergungi Tuhan kamu di pergungi Tuhan boy hamuna mengulah tohonam muna song sahala pastor paroki ima na menggembalahon umat di Kota Pinang. Jadi sin kami ordo ketiga. Jadi ordo ketiga Pak Brutu, bukan orang ketiga. Ya, biar ketawa kita Bapak. Iya, supaya tidak salah mengerti umat. Oh, oke. Baru kita luruskan. Fransiskan sekular. Jadi kami saudara ketiga dari pastor kita, Fransiskan, begitu. Jadi siang dia marhiti hararo namion dan adong na hubog kami pastor. Lamang udur honak tayo doha minuan. Ido. Alanin nasida ikodoho doha muna asapos rohanami. Babor hato pastorin na. Jadi hudongani hami nasida rakjujug kami nangison. Alin na pasti anggotang yang nami dan marnasai maradupok kamu na. Ima na pasti nabuhi pasti kami. Martangi yang mahamuna dihami sa lahi. Setabak kawas-kawas ni Tuhan dihami ruas muna. Asabuhi hubay kami akan naun na din jauh sedia karena mangihun palas rohamuna. Asa gabay ima tutu ombek kamuna lamhut lam tubuh di pajawon tugas kamalima muna. Jadi songonima hata siap kami. Jadi songonima nahu pasahat kami non amang pastor. Asa songon don itu tua sediti sopang kulang-kulang pangarahuna. Tung songonope nabu tarpatu pani hami Legio Maria minum ordo Fransiskan sekular ay kanopan. Saya di Batama namangkuhi pasu-pasuna. Matutu. Amang pada nami. Gabi. Asa hupasahat kami si tadda las nirohan nami sian Legio Maria do ordo Fransiskan sekular ay kanopanon. Ima tu pastor nami nanaing borhat Kota Pinang nang songoni pastor na baru mencakkon tohonan hamalimon benda mga musik na baru. Di kelompok kedua Legio Maria dan juga ordo ketiga kelompok kategorial yang sudah mulai berdiri di paroki kita ini. Jadi lasroha di hasadaon ni rohamuna pasahaton silas ni rohamuna tutuhani do tuhami marhite aka pertamueta perjumpaan do aka kerjasamata naung 3 tahunon. Alani tanging maris tangi angkat kita totong. Mari kita ibu
kelompok 2 dan kelompok ordo ketiga saling mendoakan di tempat kita masing-masing, di keluarga kita, agar tetap rahmat Tuhan kita terima dalam pelayanan kita sehingga malam berkembang lam maju. Ordo ketiga dohot nangsoni kelompok Legio Maria saya totong marsadani rohamu asa totong akka na asing pe kadongata dohot bergabung dohot kita aleni muliate silas ni rohamu nanong ipasat tamu na tuhami aleni sonare pe neng romahami pasat pasu-pasu ni tuhani marhite pasu-pasuna tu pastor nebang tu pastor nong majalo tonan hamalimoni asalam tonghot kita dia porsiota lam semangat kita dia kapakubasio do dia katangyang ta amang parmusi kami kamu mah godang pasui. Alang sikot dohami menjolo pasu-pasu sian tangan di malim nami atong amang padang tina tua mendokot tina humul tua humul tio ina panuhatan bagi kami mga kudak tio ti las padung ma tuha sahat. Oke, selanjutnya unit